ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯔꯤꯌꯥꯟ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯍꯟꯖꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯥꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯍꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯁꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯤ, ꯌꯨꯆꯥꯛ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅꯒꯜꯂꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯒꯜꯂꯤ ꯗꯗꯥꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯍꯧꯔꯕꯖꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯅꯤ? ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯇꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯞ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯥꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯇꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯔ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ, ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯞ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, ꯐꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯕꯥꯗ, ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯈꯤ, ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯒꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ, ꯏꯄꯥ ꯆꯥ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦ, ꯁꯟꯁꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯟꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯔꯥ? ꯕꯕꯥꯗꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯉꯒ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯕꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯟ ꯇꯥꯁꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ, ꯗꯗꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯤ, ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ, ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯉꯝꯃꯤꯁꯤ, ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯝꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯗꯗꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫
Maduda isu wa makha taramde labukta kumubagi. Aigi purit piron sing adu isingda tingsalami. Matamaduda su aise wakhalamaning singapadagi. Imada ina. Imanang pao matara bro. Ngasay babaga ko'y na labukta layringay. Tamang linggi masanupido mayam na labukta thiba kumthare. Imanang di pao se matatadribo hangami. Imana mo kange imasu. Makoy si manung da wari yam na lay basani. Masanupido na do ko'y na nungsinara abanupadubo. Seluraga yekthok narame haidana luhong baso ko'y na yaythoga thambire. Aduga nupa amada mukpi na ba honarpadagi. Tawdo thokiba wairamani. Khangdre tawdoi se aigidi isanupi ningol amata yausati. Nasinanaw ani si khaktani. Aduna nasinanaw su nupi koibada muna yengaga koinaw. Adunang babadi karayda lehurake hangaki. Aina mo ima babadi hotel da sa thawkini haidana. Babadi lehuribani. Aina khangning libadi ngasay makoy miyam na thiba satkibadu. Phangabazara khangning bagi wani hairami. Asumne ima gaiga wari sanari ngai. Yumda loisaba koige huise thungalomda khong dana senthokki. Konedi thungalomda imanaba masanga poirami. Hojiki imanaba sige lophamdani. Babaga iga na saluribasi. Madude imanaba duna babaga igiga. Paisa tinba lakpa oirami. Aina su imanaba dude itaw. Nang su pau se taramani. Ngasay sandubo mayam na kwiti tinahubani. Nang pau tara bro hangami. Imanaba duna mukhoy su tare bai. Khangde mi khara na di phange hainahubani. Nate dubo karigini haige hangaki. Aina mo itaw imana tambada di isangil hong kungdong magi matangda oiramani. Pareda phangbu phangabade ay su ngasay di ki pau du. Khangingda na layramini hairami. Ngayaga dumna imanaba duga iga si wari sanaramaga. Imanaba du su salage haida na mayumda hanki. Ngayaki matungda di babaso mukyumda halaami. Masingi matung numidangi saksa na patawringay. Babana sumna hairi. Aujupabu angang nupi masado po pangdri hairi subo kamdawri pasano. Makoy na tiri ba subo kamay na tiri sano hairaki. Babana adum na hairak paduda imagay kadi pungang nga ami. Ay namo babada sumna hairami. Kaino baba isan di pangkre haibani. Nga sa ingo bilaam bani maduda mana di pangge hairami. Ado babana tiba pangdri hairi sinakam dawri pasano hangami. Aigi wapam aduda babana mo sumna makatari. Karay dagino de ipadi mayumda pausang murabani. Ngasay yumda halaktringayda. Mapamang lengwa swaiga wari sanarabani. Ngasay de sing umang wamang kweti tirure lehukte haire. Una di mapadu na mo sumna so haire. Masanupido na hana siyaluriba nupado so mayumda lehukte hai. Makwaya ni po na mapo amada salamba suyay nungalaga muktirage hayawbani. Pangdri haujipaw ay di haujik su pakalibani. Nupado ka po tangay siyang nasalamaga di pay. Maduna ta na pukri gumbadaga sungtaramaga di haida na ipadi pakali. Umang adom na sangkraba su tiba di karawana toka ni haida na bawana hairaki. Imana mo sum na makatari. Wai ni umang asum na sangkre kangawra magadi. Ngasi idom mayam tsangda na tiyaw ba na pay. Mamang da su kulas da leba miyoy karasum mayum-mayumda. Kanay chay nabayak tokpaga umang asida hekta sangki. Tira ba su hekta pangdi. Ay nakhanbada nupi masado su umang asida sangam gada ba mali hairami. Adum na wari sanaring ay dada su yutapta na tagsalaga. Ngawri pwede sakla may haida na sakumda sangaki. Matamdo da babana dadada yam na ngangami. Nanggi punsido lamakang damang bahay ba do dum oirani. Nasung namana ba sing natabayang kangkan na sunom do na paisa tali. Nangamadi oiraroy haida na say birami. Imana su dadada ibungo imasak tibiragi. Ako'y di sana ba tawri ng halaktri ba duda? Sakto tidoga tamba do ingani haida na imana tida ba ni? Lao ko'y susadri sakto ima tibiragi. Ako'y po na samin haura si hairami. At amado daw ko'y dada si baba na karangango padagi. Saka matasaning di hairam do na. Magi kada yam na saong na sangki. Baba su dadagi matodo da pinglaw na sawgalaki. Ay nasumo baba da baba yare to. Ado ima baba umang ado na karigino miya dum kauri basi. Natraga umang ado po sa kay sati-sati balay bazara haidana. Ako'y gimong sa kanarkadore haidana ay nawari do taydo ami. Imana sukang dene bungo ado gumba malay bazara haidaki. Masigi matung nonghengan baga sunupi masado. Tiba pangdre hainaraki. Ngagliba di nupi masado na selam ba nupa ado di. Ngaranga dumayum da tiyang bada halay hainaraki. Asum na mangkriba nupi masado kungi yamla ba miyam na. Umang adom na numit nukti kuding gilepta na tirami. Kungi esa o sobo pukri kya desu. Kungi miyoy sing na kumkum do na. Pukri da labra haida na yang narami.
Adubu nupi masa adudi phangba kauba leiramde. Asigi matung matam khara leiragadi singkhong umang mayada leiba mioi singna ahinga thengbada umang maike adomdagi nupi mani isai gumba ama hongna salakpa makhol ama mioi kharana tai hainarakhi adumna hainarakpadagi kungi mioi singna mo somna hainarami numidangda umang maike adomdagi nupi amana isai ama hongna sagli hairisibo nupi masadu oiriba zara masi amukasu umang aduda sangaga thidokpana phai hainarami wafam aduda mayamna yanaduna khulasidagi yumthong khudingdagi nupido thibada mateng oinaba nupa amamam thorakadabani hainarami aisu nungairaktabadagi handakti nupido thiba chatpada aisu yaurage khalami baba imana su khara chatpiruro nungairaroi yumasidagi mi amata thoktabado hairakhi matamaduda koi dadasi sumachu chatke hairakhi baba nadi madu yaroi angawbo nangna salaga kari kana durike mayamna nangoina laknabada awaba oirani umang aduda nang amuk mangkhraga khoi wanabani madugi mahut nanaw nupasi oina tharasi nangdi chatpa yaroi haidana thingammi babana phana adumna haijarabasu dadadi aichu chatkani imanaba singa hongnakre hairamaga yumdagi yamna saungna thokhi konadi imana mu babada sasarasanu manaw nupasina maraina senazarani ibungo neyambasi su chaningi hai nangna khara senaro neyambasi hairakhi imana adumna hairakpaduda isu tanna Wait mong yengage hairami. Asumna yuki sa ising satong naraba matong nupi do thiba sanaba. Yumtong khudingdagi mioi amamam loina thong narakhi. Aduga hujiki umangasda mayam changdana thina ba thorakhi. Aisu mafam aduda sangbada kitang do oirasu mating oina ba haidana. Khwangda thang masa ama yepammi. Masigi matong mayam puna umang adomda nupi masa do thiba sangammi. Akoy dadasi su mamana ba kharaga. Yung ngawri umang aduda sangakhi. Asumna mayam changdana umang adomda kwithi thirabasu nupi adudi phangba kauba leiramde konadi mayamna phangaroi thosi hainaraktuna amuk loina mayamsi mapanda thoraami asumna mayam changdana umang adomda kwithi thirabasu nupi adudi phangamde konadi mayamna phangaroi thosi hainaduna amuk loina thoraami mayamna adumna hairakpadagi matam aduda aina sum yengthorakpada akhoi dadase akhoi mayamna thori baduda yaurongkhide Mamana ba singda so aina dadati hangubada makhoi su yu ngawri khangde khumakhi makhoi na dumna hairakpaduda isu pakhalakpadaki akhoi lekagi kaka amada haijarami dadati ba mukta saminaru si haidana maduda kakaduna su hoi lawang haktang oirasu changurasi adu amanung tanadi sangbu ngamoi ko hairakhi asumna kakaduga igase dadati bo ina umang adomda muk sangami matamadudadi umang adomdagi nupi amana Isai hongna ngangpa makhol ama kakaduga igana tarakhi makhol adu hek tarapada kakaduna ingonda sumna hairakhi naktombi nang makhol ase tabra asibo isal loiri pasara natraga umang lai kumbo oiri pasara ais masidi ibani ka umang asta leipasi pera karani law ibani thokrasi paren mayam da hairaga muksanga si hairakhi kakaduna muklaw naktombo horen mayam puna thirasi masidi mawang amani haidana husiki kakasi Yamna tuna prap umang adudagi mapanda senthokhi aisu haipet umang adomda tungo thoktuna yengammi matamaduda nupi ma umang adomda sum sangkhiba ma urakhi aisu madu urubadagi sada swai lawbo ma poglakpadagi hathu aisu senthorakhi ngagli badena umang adudagi hek thorakpada akoi dadasi mapanda mukleirammi madudagi aisu saungniman kiduna dadada munne yengammaga yumda dum halaami Baba imada su aina ngasai oikiba matau pumba wari tamduna khangalami babana su dadasi yamna ngangami konadi babana sumna hairakhi ore numidang su umang mayada mayamse ahing leknani hai numidang na khonje lamatai hairabanina ore ndi mayamna khangto si hainare nachina naudi yumda lero ipa oina ahing lekpadu satlage hairakhi asuna baba su umang mayada ahing lekpadu satlami mafam aduda yamlaba khunge miyam amasu ahing le ami Matam aduda hing nungay pung baro tarakpa matam masaida. Mayamduna mapam madayda leiringay nupi amana. Hongna isay saglakhi. Makhol adu miyamduna tanarakpadagi. Tumin khutta mainam amamampay naraga. Umang maikay adumda sangsanba haurami. Adu bo isay sakpagi khonjel adudi uzaw magi makhongdagi tarakhi. Khungi miyamna su uzaw dugi makhongda ikoy salaga. Yenguba matamdadi khonjen tamak taraga. Masak udaba kanagumba amana isay ngangbagi khonjel adudi mafam aduda adum tarami konadi adum na angakpa matawdu mayamduna thengnarakpadagi
Masidi mong amani mafam asida kuina leithabada afaba oiraroi haidana mayamse amuk loina thongnarakhi numitugi nonghe nganbagadi khungi ahalamansinna maiba maibi tanarga yengbo matamdadi mafam aduda isei nganglibadu nupidugi thawainani nupidu umang aduda siduna leire hairakhi aduga nupidugi haksang polang adusu matam kharagi matungda soidana phangaani nupa masa amana thengnarakani haidana maibi amana khungi miyoi singna hairakhi wafam adu tabada myamsu angakpana phik thankhi masigi matung nongma khullasda leiba miyoi anambana umang adomda nupidugi thawaiduna kauba haurammi matau kiasdagi khunja singna umang manak adaida nongmagi pali tanarga ayuk nungthin mafam aduda sangammi matau asumna kiba matau oiringe serakasida amaromda khoi dadasi mangau thibasu asum henkalakhi numito khoigi imungso lofam chatnarubagi wanabadagi ngana sakcha thoga ngatana wabadagi tumnarami maduna dadasi kari tauri haibase akhoisu numito da sena haudre adubu aigi mangasida khoi dadasi umang aduda matomda sangsankhi aduga nupi adugi thawaiduna dadasi sum chielaga umang adumda sum pusalami adumna mang aduda urakpadagi aisu ahing aduda mengaknarami aina mangaknarakpadagi baba imaga naise haudokpirakhi baba imada su aina wari tamami dadasi gi mang aduda umangda sangaga leirami madugi ne aina lauri pasi hairami imana su aingonda ibungo karisu tauroi maku mangoiramgani nayambadi phamungda tumamkhini hairakhi babana su dadagi kada sangaga dadase tumbra haidana yengubada dadadi magi kada leiramde madudagi baba su pakhalakpadagi maning maya thoktuna kuyang yenguraba matung imaga igada dada leiramdre hairakhi imaga igasu pakhalakpadagi dadase maning maya da kwithi thirami khonga mizara haidana maningda yengubada su leiramde madudagi babana ahing aduda yumthangnariba miyoi singda dadase leiramdre haidana wari sarami konadi ahing aduda mayam pulaga khoigi yumda wari tanarami aduga tilliba mayamduna so sumna hairakhi hojikti umang aduda sangba nungaitre karigumba umang aduda leibu leiramo natraga leiramdraga so hojik oiriba mong matawasida hekta changsaluba nungaitre aduna nungalakpa ngairasi numit hek thorakpaga mayam puna thiminarasi hairakpadagi mayam puna khoigi yum masida numit thorakpa ngairami numit hek thorakpaga mayamse puna dada thiba umang adomda sangammi umang adomda ayuktagi dadase thirakpada phangba kauba leiramde konadi kwak ama umang aduda sungkhongakhi kwaktuna lambe takpagi mawongda akhoi mayamda sum on duna khongamaga lamna hoba awangba uzaw magi mathakta tongduna kwak adu mu khongakhi madudagi mayamna sangchenduna manak adaide yenguba matamdadi mamangda mangkhriba nupi adugi asiba haksang manakta gyan tadana dadase tummaga leiramba thengnarakhi mataw aduda mayam su pungak nangnarami babaga imaga nasu dadagi manakta prap changsalaga dadase hautoami matam aduda dadase tumba hagwalakpada ngairiba dumaina mikap thorami mayam nasu mataw karamna oikibano haidana dadada hangubada masu khangde hojik mayam naibu hautorakpasida aisu gyan lakpada ngairi khumakhi aduga dadasu masada pungak naksarami magi manakta nupi adugi asi baksang adu su leirambaduda konadi mayamna nupi adugi asi baksang adu mapanda puthoroktuna mathau mangam pangthoami aduga mamangda maibi amana haikhiba asi baksang adu nupa masa amana thengnarakani haikribadu madugi nupadu akhoi dada hoirami asumna nupi adugi mathau mangam pangthokhibadagi umang adomde ahing khuding isai ngangambadu lepkhi akhoi dada chuma masada thokriba thaudo adudagi hana ngausinaramba kya du gyan tamna tarakhi phanamasi oiduna su umang adudi hauji phomi pak sangnaramde thaina koi pokchung ede su mafam aduda sangdana kungi miyoi singse adum sinarami hai masini mayam ngasigi rian hore story athengi warida mayam punamuk thengnarasi ngasigi di mayam dagi kainanaba bidai lauzari